This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho.
Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed, eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China.
Mga karandar, mga kasurog, live na live kita sa duwang istasyon, Bicol Net Television and Arandar Net News. Ang oras 46 minutos makalis ang alas 5 nin pagkaaga. And syempre, good morning sa mga station manager dyan sa Bicol Net, kay Maestro Nela Tuon. And sa Tagatod Barreta, dyan sa Primero Distrito, kay Kasurog, Patrol numero 2, Ken Tony K. And sharing man sa Tagatod Barreta, dyan sa probinsya kan Sorsogon, ka Arandar Friend Mendez. Pizza Unsena, mga ka-arandar, mga kasurog, kan bulan na Mayo, ay happy fiesta dyan sa Barangay Loreto, kang Castilla, Sorsogon. Siyempre naman sa mga nag-deliver kan sa inang mga birthday, happy birthday. Sa nag-anniversary, happy anniversary. Sa may mga helang, parahay na tabi ka mo. And siyempre naman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan, mga karandar, mga kasurog, sa lado kan man nagkawarlat, kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Duman sa may mga piyesta, happy fiesta. Sabi ko nga ni, happy fiesta sa Barangay Loreto, kan Castilla. Sa mga lugar na yan, dahil man na-obserbaran dyan na COVID, harayo na sa kunyan, sa sentro, sa may mga COVID. Dahil nga ni na sa ibang aning lugar na mga medyo rarayo sa sentro, sa tinampo, dahil naman nagamaras. Tasinda, natubod na dahil manyadigdi sa muya ke COVID. Pero mag-ingat manggiraray perme, aram taman sana. COVID is everywhere. Hanggang day di-deklarar kang gobyerno na day ng COVID, day ngo na kita magkampante. And syempre, dyan sa mga silent viewer, pwede tabi ka mong partisipar sa pagisan sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede tabi yan. Pwede tabi digdi ang greetings. Maski aga ini, pwede digdi ang greetings. Mag-istorya kita ki mga pangyayari. Mga nangyayari. Ay, mabuhay ang PARDS FII. Naka-receive na naman in award dali sa NBI. Garo plaque of appreciation or plaque of recognition. Matibay talaga ang grupong ini. Mabuhay PARDS FII. Lalo na ang Castilla ang chapter. Sa panginginot ni Commander Jomar Hardin. Hardin. Commander, good morning! Mga aktibidades kayo ni, dakol-dakol, mga serbisyo publiko kayo ni, dakol-dakol, kaya, okay na okay. Kaya, good morning sa PARDS FII kan Castilla chapter, sa bilog na miyembros. Ano ang istorya? Sa lado nasyonal, ang istorya, nagaturo-tararirik sa nanaw, kay Presidente, kay Presidente, kay ex-Secretary Carpio, kay Senator Manny Pacquiao, minsan minalaog man ang Senator Bongo, yun
So aron kayan ang mga istorya sa lado national. Dahil nang pinagbago. Yung iyo. Kaya minsan kunya na mag-touch. Although, igwamang ki iba, pero igwamang kan sa Bicol region ng mga istoryang nahiling ta sa television. Nagruluwas sa national news. Kaya makonsentrar kita digdio sa satuyang lokalidad. Apera kan mga ipapaabot kan satuyang mga tagato da Bareta. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan satuyang ugat. Sabayanin mainit. Mainit na tubig. Arog kayo ning piga, inom ko mainit man sa ning tubig. Tayo yung pasunod sa kuya kan mga amigo tang eksperto sa health. Buruhat na! Maliwanag ba? Maliwalas ba ang kapalibutan? Ano ining summer ba ya, minauran sa nang bigla? Dahil mo lamang pigi-expect, na magbagsak bigla ang uran. Bigla sa nang nadiklom, pero garos-garos baskuman siya na. Ano daw na gustong ipahiwatig kan sa tuyang weather? Abay paso iba na lalo na itong naga-motorsiklo, biglang bibagsakan o dumog. Biglang minahalnas antinampo. Kaya mga driver, mag-ingat! Ingat-ingat tabi sa pagmaneho. Pag may kunyan, puting auto, sa inutan na may nagbalaw-bagaw na kunyan, igwaki, ngaran ang t-shirt na ito, mag-ingat, maglikay, tibad mapag-initan. Tibad mapag-initan, dipisil. Siyempre, pag pig-initan ka dyan, ay hanapan ka na kung ano-ano. Kaya maray pa ka, likayan. Dahil igwa dyan, kibako mampira de los obos, igwa dyan ki enforcer na may sugon. Okay, napong ka na naman niya. Dahil nakaanta, may complain na akong pig file kaso hapon sa adjudication board, naka-file na. So, sana naman maapuda na kami mag-hearing tanganing may taramta sa board ang sa tuyang ang sa tuyang nasa buot. Dahil man kita dyan ki ano pa man na intensyon no de so kung sala kita de paano kanta sala. Pero kung tama kita, dapat madisiplina ang siring ng mga kawani ng gobyerno. Dahil pwede ang siring ka ng mga ugali, mga actuation. Na ako mo taga-gobyerno, mga maisugo na, dahil nakitang diretso, dahil ninda aram na ang nagapasweldo sa ina kita. Dahil aram kan ibang mga empleyado kan gobyerno. Di ba? Maski sisay pa dyan naputon sa satuya, kunyan, an kadaklan dahil nindan aram na pigtataram ko ngunyan na dapat kita respetohon ta kita nagapasweldo sa senda. Pero balistad, tamili na sa gobyerno, garo iyon ang mga matibayon. Alata na may pigsimbag kita si Kasurog ton pigsimbag ko so message. Kung maka-upload ka tabi Kasurog ton, pwede ka mag-upload anytime. Naubusan nag-expire ka so banggi. Nata ito banggi manggad ako nag-load naubos. Dahil maka-upload. Maurag ko taan na report mo. Pero paano kayan? Kasortor? Load na dyan sa kataning nindong tindan. Bukas na baga? Ako kaya day digdi Day magki kunyan digdi. Para load. Buda at abunong pa digdi. Turog pa gayon.
So, yung baga, mga karandar, mga kasurog, halos sa pirasa ng porsyento kan nasa gobyerno ang nakakaisip kaya na nagapasweldo sa inda, iyo ang taong bayan. Yeah. Dapat kita respetuhon ninda, igalang, bakong pagsuryawan. Nangyayari po yan. Tapos, pagyaon baga sa opisina ninda, kundi haros, dahil mo na magkatiringkog sa bata sa ibong kan pagpaparumdum kan presidente, nakamong mga taga-gobyerno, maging magalang, magrespeto sa mga constituentes because na sila ang nagpapasahod sa atin. Namamati ko manan sa mga tataramon ni Yormi Esco Moreno, namamati ko man yan. Namamati ko man yan sa ngimot sa mga tataramon ni Vico Soto, kang Tagig. Tama ba, Tagig? Pero ang iba, day kaan kipakilabot. Ang aram ninda, sindan maurag, ta sindan nakatrabaho sa gobyerno. Which, mali. Oh. Anyway, okay. Maluyang nga digdi. Kunyan sa muya. O, paano kayan? Sublian na so cellphone dyan, kan kataning nindaw. Dahil, nalingawang, nag-expire kaya banggi. So, tama tabi ang tataram ko o sala. Kadaklan. Dawa anong parumdum kan Civil Service Commission. Talagang ang pagmati kan sarong empleyado, sinda mga maurag. Tas sinda yaon dyan sa opisina ninda. Sablay po yan ha, mga empleyado sa gobyerno, tabi, ini parumdum sana. Kung igwa ki umauyam, sa Indo, tibad ang nabuto nindo, reklamo, pasiring sa ombudsman. So, tama sana. Bakuan ka raw. Taan records kan tao, taday kunday madara sa opisina nindo, halimbawa ireklamo ka sa boss mo, dahil nangyari, kaamigo mo si boss mo, pamangking ka ni boss mo, parintes mo si boss mo, ang padalagang kaon sa ombudsman, lalo ng problema. Kaya, ang pag-service, so tama. Uyang baga, basahan nindong maray apod ka iyan, so, dyan sa civil service. So, kawani ng gobyerno. Sa aga, basahon ko an sa programa. Good morning! Pirmi ka na sa nangyaya, good morning. Dahil, pigkunyan ko lang. Pigpukaw ko sa naso so mga nagkakaratorog. Buat na! Taunin na! An portion na kaipuantang madangog ngunya na aga. Iyo, magmati mga tugang kong Katoliko, mga kapatid ko sa ano sa Tagalog ang pagtubod? Mga kapatid sa pananampalataya. Ito ang sa tuyang Bible reflection sa oras, okay, sa aldaw na ini. Mayo 11, 2021. Martes sa ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Malungkot pag may lumilisan. Nagpapaalam ang Panginoon sa kanyang mga alagad. Batid niyang tigib ng lungkot ang kanyang mga naging kaibigan.
Ngunit kailangan itong maganap na paglisan. Ang pag-alis ni Jesus ay sagisag ng kanyang pagkadiyos. Ang pag-alis ni Jesus ay katuparan din ng kanyang mga turo. Lalo na ng kanyang paninindigang siya ay sumasa atin. Kasama natin magpakailanman. Ang pag-alis ni Jesus ay kailangang mangyari upang ang banal na espiritu ay maranasan ng mga mananampalataya. Aalis nga si Jesus, ngunit hindi naman talaga siya. O kaya, ngunit hindi naman talaga niya tayo iiwan. Yan po mga kapatid sa pananampalataya ang Bible reflection sa Aldaw na ini. And ang Bible reflection na yan, hatod sa satuya ni Father Kiko Sorbano. Thank you, Father. Thank you. And syempre, good morning kay Edgar Lunyosa. Good morning, ya, boss. Guard, good morning, tabi sa imo. Salamat sa pag-antabay. And siring man kay Mana Gina Marceliana Bilista na nakantabay. Good morning! Lukso na kita digdi, mga karandar, mga kasurog sa mga istorya. Digdi sa lado lokal. Oo na. Ang tawan ta daw inikidoon, o kaya kidit na diit na minuto, katakod ka itong aligadong nagadan na trainee. Ano ito, Bureau of Fire? Tabi, kasurogton, trainee ito sa Bureau of Fire na nagadan. Uni, istoryahan ko kamo. Iyan ba kung harayo na mangyari? Bako yan harayo na mangyari sa sarong trainee. Lalo na kung ang trainee talagang porsigido na maging. Halimbawa sa PNP, sa Bureau of Fire, sa Bureau of Jail Management, sa INPA, ano pang mga ahensya kang gobyerno na nagaagi digdi o sa mga training na ini. Arog kaan, may physical training. Hayaan ta ang Philippine Military Academy, ta mismo duman ang medical exam. Duman. Hayaan ta ang PNPA, ta duman mismo sa inda ang medical and physical examination. Alagad ining mga naunambitan ta ang inda ang PNP. Kung sain, o baka may mga accredited ini na mga private hospital or public hospital, dumanaga pa medical, isa-submit sa headquarters kan ahensyang ini. Alagad, mangyayari talaga ining may madidiskwito sa mga trainee o kaya sa mga aplikante. Pero bako na nga ni aplikante kasi hire na yan eh. Hire na yan. Kunya niyan, may reception na nga ni. Itong nangyari allegedly na binawianin buhay sa reception. Kaya na reception, dahil aram sa Bureau of Fire o sa ibang ano pa man, dahil aram kon iyan, arog man kan ibang kan PNP, kan military na may burog-bugbugan, dahil aram. Maski, pero ngunyan, dahil naman gayud nga niyan eh, exercise na sana yan eh. Tabawal na baga, so may anti-hazing law. Kan panahon, kung maluyaan istomago, kan sarong aplikante, kan sarong trainee, difficile makasurvive. Kan panahon yan ha, tatalagang ang ralanogan reception pa sana, yaon dyan, presente.
Kaya ang nagiging itong military, ang nagiging PNP, o kaya nagiging pulis, nagiging soldados, talagang nag-agi. Itong bigapon na dumaan sila sa butas ng karayom. Maski ngayang ngunyan, iyo man, medyo maluwag-luwag ngunyan kidikit. Kumpara mo kang kaito, maniwala kita sa day, iyan, totoo yan. Sabi ko nga ni, may mangyayari kayan na diskwedo, alat ha, ay, nagmamamara ang halunan. May mangyayari nata, igwang iba kaan, nagpapamedical, lalo na kung ang require is isubmit sana ang medical examination result. May mga trainee kaya na aram nindang may igwasinda ki kamatian, nagpa-medical sinda, dahil po may diferensya, kunyan iyan, kibo kimidyos because of his enthusiasm na maging membro dyan, makalaog sa trabahoan, minakwayang ki ibang tao, iyo ang pipa-medical exam, pipangaranan sa nang sa inda. Kan ngaran ninda. Totoo po yan. Kaya, isusumiter, ay ngayang mara ini, good health. Uto palan, bako nyaman ito sa diring examination. May pina-exam, may pina-medical na iba, gamit ang pangaran niya. So pag abot sa training, bako man yan dyan na pag abot dyan, matukaw-tukaw ka sana sa classroom, igwa yan dyan ki physical training, may mga exercises. Malata, sabi, so nailing duman sa resulta, na-dehydrate, na ang sabi man kan na minahimento, kanahin sa kan gobyernong ito, ay man nga pwedeng ma-dehydrate every 45 minutes, nagainom. Uda, Bureau of Fire, grabing tubig iyan. Makuman ang bit-bit kang kalayo, tubig. Kaya, paano ma-dehydrate? No, day ko man tinaram na ito, nagpa-medical kiba, day ko man tinaram. No, ang sabi ko, may mangyayari talaga kaan, kung totoo man itong sa iya, na talagang dumana sa na gayon, itong finding sa iya is, ano ito? Pero ang sabi ko, may mangyayari talaga, baka sa ibang tao, sa ibang persona, sa ibang lado, iyan nga ni, may piga pa-medical na iba. Dahil kung titaram na iyo ito, ha? Dahil ko kaan. Kaya lang sabi ko, pwedeng mangyari ang sharing. Siyempre, play safe. Ay, good morning kay Idol Mr. Macho Lito. Maray na aldaw niya sa imo, Idol. Maray na aldaw man tabi sa imo, Sir Mr. Macho Lito. And siyempre sa sponsor ka na Bible Reflection kay Father Kiko Surbano. Watching sa programa. Guard, hain ka ngunyan. Ayaw, totoo po yan na pigtataram ko. Ang totoo ka yan, bago yan na sa kana, pag may mag-question sa satuyang piga o istoryahan. Siyempre, maski ako man, magibo man ako ki dahilan. O kaya ki paagi makalaog sana. Biruin mo. Guraan ng sweldo sa Bureau per kan FO1. Kunyan baga, mga 27 mil. Yogon mo Sangon yan, ang 27 mil, pira na sana. Pero dakula na yan. Sa parte ko, dakula na yan. Taday man ako nakakakapot din, dakulang kwarta. Kaya, magi mo ng gadnin paagi.
Na-delay yung sapatos mo dahil sa COVID. Ay, nabasa ko. Sabi, kay Sir Mr. Machulito, sabi niya, na-delay daw yung sapatos ko dahil sa COVID. Ayan mo na, sir. Darating din yan. Mga 2022, wala nang COVID. Pwedeng wala ng COVID sa 2022. Darating din yan. Buting yan. Laging bago. Ang masama niyan, sir, ang problema kaya, pag ang rubber shoes palanday piyagamit, itaigo ako dyan kay rubber shoes, bago, haling Japan, padaraman ito o sa Moya, kay nakasabay man ako sa kamidbid ni Padingyol, kanyaon pa kami sa Radyo Uno, para dangog mi sa Japan, pinadaraan kaming duwanin rubber shoes. Baka na taday ko man nagagamit, bira, kan nahiling ko ngunyan, nagadiferensya pala niya, nagtaranggal so swilangs. Dapat palang kan rubber shoes, gamit-gamit. Ano? Pero anyway, abay sana. Dahil man problema tabi yan, sir. Dahil bali makaabot sa kunyan. Ang importante, narumduman mo lamang po ako. Thank you ha. Merry Christmas and happy birthday. Alat ngo na ha, makunyan ngo na kita, mapatalastas ngo na kita mga karandar, mga kasorog. Mabuil tatabi ang programa, matapos na iniong nagkapirang patalastas. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Shua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m.
And syempre, mga karandar, mga kasurog, ang oras na yan, natod sa Satuya, kan full colors printing press and photography. And full colors printing press and photography, makukuha yan dyan sa Porok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Siringman, ang oras na yan, natun sa Satuya kan Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Oy, Aluminum, thank you very much ha. O, day pa man nagagamit, sa kunyan pa. Yo, salamat. Pagkali nindo sa Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nintinang pumahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwaan kan daraga na si Attorney Joey Marciliana. No? Nangay po ka mo nin legal documents, legal advice, legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Napon sana si Attorney Joey Marciliana. Kung kamo naghahanap man in rent a car, pwede man dyan mag-inquire ta ang manager kan Sages Rent a Car, dahil iba kundi ang aking gayo ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. No? Sabi niya, auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. CJ's Rent a Car. No? Hanapon sana si Charles Joseph Marciliana. Okay? Oy, mabuhay Enerwil kag sa chapter sa panginginot ni Sischa Barbacena Marciliana. Okay? And kung nanauto ninyo may problema, darawon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Porok 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Ang RB Brothers Car, excuse me, ang RB Brothers Car Service Center nag-opresir nin halos gabos ng trabaho pag-abot sa auto. So, RB Brothers Car Service Center is owned and managed by, and siya mismo ang nagatrabaho, si Doc Boy Gulyem. Okay? And dyan sa Ginubatan, may masiram dyan nakakanan, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. No? Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man na sa mga nagkakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayanin mainit asin masiram na tinapay na bababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon, kampang sa naining gayokan, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. and Miss John and Marian Archaga. And of course, Tatangwin Fast Food, ini makukuha ni sa Porok Everlasting, Banwaan o kaya Barangay Kumadkad, Banwaan kan Castilla. No? Tatangwin Fast Food, yaong digdian masisiram na tinutungan, adobado, asin na tinulang native chicken. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Safety, safety, safety sa household. Magamit nin tama asin di kalidad na LPG. Magamit nin gasol na mababakal dyan sa Top Gas Gasol. Sa kataid sa nakan Petron, Petrones dyan sa Sidrong Gayokan, Banwaang Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa mga amigos-amigas ta dyan sa New Jersey. Kaya yaw niya nakaantabay. Si Contigo. Mr. Matsulito, sir, good morning. And sa Allied Pandastic Dancers of New Jersey. Kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legazpi. Okay? Sige, padagos kita mga kaarandar, mga kasurog sa programa.
Anoras 20 minutos makalis ang alas 6 nin pagkaaga. Ano pa ang mga istorya? Basta ito, basta iyo. O digdi kita, nahiling ta na matita, nabasa ta, kung ano-ano na naman ang mga negatibong mga komento dyan sa sagibong, ano yan, reclamation. Totoo man itong mga negatibong ito ang mga komento. And dahil taman aram kung ano talaga ang pinaka-objeto. Kitang mga Pilipino, mga syudadano, very observant lang kita sa mga nangyayari. Alagad, dahil man kita kimagiginibo. Sa totoo lang, dawa pa sa ladukan broadcast, dahil man kimagiginibo. Katakod kayan na sabi nga ni Kansaro, na taga-broadcast, pigtatambo na ngaya ang Albay Golf. Sige, maganda ka inuman, yung mananggad na iling ko. So, Albay Golf, dyan sa may, nang tagsakop kaan na barangay, Victory na tabi yan. Pig para daragaan na sudagat. Pigigibo ng daga sudagat. Kaya ang baha tabi sabi ko na kaito pang panahon sa satuyang mga programang mga nakalihis. Talagang mabaha dawa tabi ang gibohon ng mga pigaapod na for flood control. Dahil naman tabi iyan mangyayari. Mabaha lalo na dyan po sa lugar nindo dyan sa siyudad kan Legazpi. Sabi ko nga ni, ang daga, buda ang dagat, ang salog, ang tibo, kriniar iyan kan mahal na Diyos equally. So, haling tubig sa dagat, hali sa salog, hali sa tibo, ma-evaporate. Pag-evaporate, during dry season, hihigupon, paitaas. Pag magabat na, ibabagsak. Siyempre, ibabagsak. Ang sa dati man giraray. So, sa tibo, sa tibo. So, sa dagat, sa dagat. So, sa salog, sa salog. Ngunyan, pig para daragaan nindo sa salog. Usain pa. Bako na equal. Talangan man sa tubig ka, nawara dyan, ma-spread sa na yung kung sain, dahil mawawara ang tubig. So, sain pa man ang maduman, kung niyan higopon, ibagsak. Yaw nandyan sa kadagaan. Kaya ang baha, mabaha. Itong pumping station, napiga kaag dyan sa Legazpi, ngaya ipapump sa tubig pasiring sa dagat, ibabalik man sa naiyan. Kaya useless po ito, para sa sakuya sa nanaw. Garo, useless ito. Taday man dyan nagahubas, araw kan sa ibang parte kan na kadagatan, na banwa, na barangay, na nagahubas. Takon magkatao na mauranon pero hubas, iyan, pwede iyan. Nya dyan, dahi man nagahubas araw kan iba, so magtagati ka baga paghubas, dahi man. Ngaya high tide kaya, pirmi dyan high tide, sa lugar naan, dyan sa Victory, dyan sa Pigkali, sa ano ba yan? Sa Baybay, dahil man dyan nag-aubas, araw kan paghubas kidagat sa ibang lugar. Digdi sa Muya, sa Barangay Kirapi, kung nahubas digdi ang dagat, halawig, magsala sa 2 kilometro, kaya nagataraga digdi ang tawo paghubas. Dyan, dahil man, kaya pag grabe ng tubig sa syudad, daaduman kan pump, sain manan man, ibabalik man sa na yan. Linipudan kan siwol-siwol. Inda sa nakon epektibo na siwol-siwol. Kaso, pag makusog ang agos-agos, ang balod-balod, gaba. Kaya may nagre-react duman, pigtatambo na ngayaan Albay Golf.
kulang na ang daga kan Legazpi, ano? Pero dyan parte sa mga sa southern part kan Legazpi, may mga daga pa manggaw dyan ang syudad. Natatanda ba ko yan ang piga meritiran, tapi gagibon hanggang kidaga, sudagat, mamuya pa kan sa tuan bal na Diyos. Mamuya pa daw mga karandar, mga kasurog, na sudagat, pigibong daga, aber daw ikatabi Idol John Watiwat. Ano ang masasabi mo? Good morning ngaya boss arandar anak good morning boss arandar na kita mamahaw lamang. Ano tabi Idol John Watiwat ang pamawan ta dyan kun balingoy tawe ako. Pero kun siupaw bay na. Sa imo naan. Pero kun balingoy apahagad. Good morning sa imo tabi Idol John Watiwat, Kanuwan TV, and sa bilog mong pamilya. Kaya daw anong proyekto kontra baha ako minatubod na day mangyayari. Ining mga drainage, wala man yan mutang. Pwede ang Tagite, pero pag kurusugan ng uran, pirmian may mai-stack dyan na tubig. Kaya, siyempre, istaran kinamok. Paano man nga may ma-stack na tubig? Nakasiguro kita na puro ang pabugsok pasiring sa dagat. Basta sadaan may kali, ang iba. Dahil man nagbubulos. Dahil man ako matubod na yan, bugsok pasiring sa dagat. Halimbawa, pundig di sa darag ang kali. Kanal. Sailing din do, perfect ang nivel kaan. Garo dahil man. Salamat, Idol, sabi ni Sir Mr. Macholito. Mga karandar, mga kasurog, ang pagkatapos kan programa ko, duwa na ka mo mag-tune in sa Bicolnet, sa One TV, sa Mayon Internet TV, tayaw na padagos kan programa, kan mga pag-iriba. Yung, thank you. Ayan, sige. Digdi kaya, pagkatapos digdi, ang arandar, net news, na-close ini, mapadagos ini sa One TV. Sa MITV, sa Bicolnet. Sige. Yaw, dakulo na kong pag-iriba dyan. Alat ko na. Awiyo na. Bueno, mga karandar, mga kasurog, inabot na kita kan para mentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Hasta sa liwat sa aga, mag-iriba-iba naman lamang kita. Asin. Nagluluyan nuni ko. Sa siring na programa, sa siring na istasyon, sa siring na oras. Martes ganyan mga karandar, mga kasurog. Happy Tuesday, everyone. Have a blessed Tuesday, everyone. Mga, alat ko na, basahin ko na ni. Iyong ani, boss, balos naan kang bahal na Diyos. Sudagat, pig para dampingan na baga. Kaya ilingalugod, nagkakaraot na so mga proyekto, sayang lamang kaya kang kwarta. Yes. Tinapay sa na, boss. Ay, abo ako kan tinapay. Gusto ko balingoy. Okay, sige mga karandar, mga kasurog, saga naman, ano? Salamat sa pagantabay. Si Arieta po ini. Okay? Mga karandar, mga kasurog, sudati sana.